Member jong kibe jing uvin, Pathen min thangvah in um hen lang, tuni in jong naosen pui ding khat inei uvin, eiho media secretary pa S Ngamkholun Haokip le aloinu Cindy Lhingneithem chamasapen ahin, mipi hon hiche naosen hi ikipapi nau le ilim nau vetsahna in a details kahin sim sungin mipi ho jouse lungset tah in ana dingkhom soh kei ute ti chu kahin temin ahi. Naosen Jaiden Ngamminthang, apen nikho tarik 17 April kum 2022, Pathen ni, apenna mun Malviya Nagar Hospital. Apa min S Ngamkholun Haokip, anu min Cindy Lhingneithem Haokip. Aumna mun u 55B Munirka Village, South Delhi. Ana tou tau tele. Mark bung 10 chang 13, 14 a Jesun chapang neo ho phatthei aboh in, chuin achung uva akhut angap dingin chapang neocha ho ahenga ahin puiyun, ahile aseijuiten ana phoh un ahi. Ahin hichu Jesun amun alungphamon ajah uva, chapang neocha ho chu kahenga hungsah un, jada hih un, ijeh inem itile Pathen gam chu hitobang ho a bou ahi, ati. Hitobang ma chun Pa S Ngamkholun Haokip le Nu Cindy Lhingneithem Haokip in naosen Jaiden Ngamminthang tahsa le lhagaova mipilhing ahung hi tokah a, Pathen dei banga khoukhah ding le puihui dingin tuni khu in tarik 31 July, Pakai kum, kum 2002 in Pathen le ahoubung mithengte masanga akitepnau le aphatsahnau phongdoh dingin tunin hilaiya hung ding dingin kahin kouvin ahi. Pa Lulun le Nu Cindy. Pom le chana ka. Henge, Pa S Ngamkholun Haokip le Nu Cindy Lhingneithem Haokip in achamasapen u Jaiden Ngamminthang lhan dinga, houbung mipi ho masang le Pathen masanga hung din toh kilhonin keiman thudohna nga kahin nei ding ahin, hiche ho chu amanin ihin donbut diu ahi. Thudoh khatna a, hiche naosen Jaiden Ngamminthang hi Pathen goupeh mong ahi tia nagel lhon a, Pathen koma kipa thu nasei lhon hinam? Hiche naosen chunga nangni thanei thuneina jouse umtalouva, Pathen a dinga nalhan theng lhon ding hinam? Thudoh thumna, hiche naosen hi ama se le pha hetna a akingap thei masanga, hiche vannoi leiset chonsetna le phatlouna hoa kona Pathen hatna songa chingtup le vengbit dinga nakitep lhon hinam? Thudoh lina, Pathen phattheiboh nachan lhon natoh kilhon a, hiche naosen hi tahsa, lungthim, chihna le lhagaova angaichat ho pejing dinga nakitep lhon hinam? Angana, hiche naosen hi Pathen kithohpina jal a nataopeh jing lhon a, Pathen thu nahil jing lhon a, Jesu Christa ahuhhingpu le alengpa dinga akisan theina dinga pan nalah jing lhon ding hinam? Amen. Phattheibohna le taopehna. Nangma Jaiden Ngaminthang, nanu le napa in nasempa Pathen henga lhan dinga pha asah lhona, Pathen le houbung mite masanga kitepna asem u toh kilhonin, keima Reverend Tongminthang Haokip, Pastor, Kuki Worship Service Delhi in, tuni khu July tarik 31, kum 2022 in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, gimnamtui thilpeh bangin kalhanin ahi. Hiche Pathen chun naveng jing henlang, naching jing jeng tahen. Ama chu na Pathen hijing henlang, atonsot kumkhon nachunga angailutna le aphatna nisa bangin vah jing jeng henlang, chamna nape tahen. Amen. Taona namang utele. Hinna hinpi a, hinna sem Pakai Pathen, nangman napeh loule hinna amachama um theilou ahi toh kilhonin, tuni in nupa a najanggop kasopiu Lulun le Cindy, phatthei naboh toh kilhona, naocha tuni a Jaiden, melmu thei a nakoma hin lhan thei a ahin pui tah jeh uvin, nakoma hitobang thil gouman tamtah pe Pathen nahi jeh in namin kathangvah uvin ahi. Tunia hiche kachapau Jaiden Ngaminthang nakoma pui ahi toh kilhonin, nasoh keima in, nahoubung thalheng in Pakai, hiche naocha hi phatthei kaboh in, chuteng le nangma vangpehna achanna dingin tunin namasanga kalhanin ahi. Hiche naocha hi damtheina nahinpeh a, tahsa lhagao lungthima ahung khan a, ahung pilhin a, nu le pa kipana mai hilouva nangma kipana ahi theina dingin jong nakoma kataopeh in ahi. Anu apa jong nangma in chihna napeh a, hiche naocha in khoukhahna diuva nanga kona Pakai navanchihna in nathum a, damna, hatna, sum le pai napeh a, naocha in angaichate ho pejou thei dingin phatthei hinboh dingin jong nakoma kataovin ahi. Houbung mipite ho jong phatthei neiboh uva, hitobanga houbung sunga naosen kipuite ho taopeh jing ding le kithopi jing ding le, hiche insung hi Pakai, hitobang insung ho hi panpi jing thei dingin houbung mite ho jong athah a nangma in kakigeldoh kit uva, naphattheibohna nangman jong houbung mipite ho jong phatthei hinboh dingin nakoma kataovin ahi. Kakipah uve, tunia hitobang loupi tah nangma in neimusah uva, hiche naocha Jaiden nakoma lhan thei a kaum jal uvin, nakoma kipa thu seiyin, Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Tuin certificate pehdohna hintin, kahin simin kating, Certificate of Child Dedication. This is to certify that baby Jaiden Ngaminthang, son of Mr. S. Ngamkholun Haokip, born on 17 April 2022, a resident of 55 Munirka Village, South Delhi, has been dedicated in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit on this 31st day of July in the year of the Lord 2022. Mr. S. Ngamkholun Haokip and Mrs. Cindy Lhingneithem Haokip, parents of baby Jaiden Ngaminthang, are active members of the Kuki Worship Service Delhi, an interdenominational church of the Kuki Christian community in and around Delhi. Jesus said, "Let the children come to me and do not forbid them, for to such belongs the kingdom of heaven." Matthew 19:14. Minister, Pastor, KWS Delhi. Keipa chu ichan in tin, tuin nuten phat naman nom uva ahile, naman diu le, nute ho phat kan pe le. Khulang hon a le. Ipi le.